Ikut aja. Ini. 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 Bapak. Yén sing pusing otaké, raja kelas di kuda apa uli di dekat di Jawa tuh. Yang pemimpin. Sing jalan. Ini kok masih kudu nih. Jadi ada kita matanya nganggur ini. Yén boy yang pesu sing ada bani, nini kan pada kesan dia. Apa artinya merah? Merah artinya berani. Merah itu darah. Kena jadi liu. Jadi dia cak-cak dah sini aja. Yang penting pokoknya serbu samplang nih, berjang. Adi nenggil nih. Gambar nih, cia. Betul, ini gambarnya nyat, nyat, nyat gitu kan. Ya, terus ya. Duduk, kan? Aduh, kan. Cukup. Nyerot yo. Aduh, cek uyang-uyang nak. Pas ngeranyi kak enggal. Bendeman ati tu. Penan man ketemu bin jenik ni. Ye, rena sing si gangso, sing si jelemo. Ya nah, sing lo celo penyu ni. Nah, ajak liu sih kata. Pokoknya putih ya, jak cara nas penyu, saru. Kalau ada salah tampinya, kak ulian deman nyujuk kan kena nik-nik di diri kata. Kak punya keren masih nik kata. Gak ada wong ya. Isopol wong. Dia nyabat di panggulnya nah. Nah, kene, ya nak nik-nik patuh ke godel sih gitu. Lekad di manusia lantas tajam surya patuh ke cara truno-truno ingat emosi. Angkor perlu bang topeng ni rengas sih gitu. Buat tua lantas ada lingsir seng au kemonen gunung encuk sini. Ni bulu wong sajan ni luar biasa. Petanya dia sing sing adu. Asin mau mogok itu je betul kan bahasa anak. Anjir. Tu baju hidup ribut, tipanya bangkonya sih. Ngomong kecil ngabus. Eh, demen atin kak. Nak kawon san ati atuh. Bas dingeh man ulem, kak mulih nyén Banjar Mas. Nak kalau ada tarian-tarian nyaup nyén masih nyén ambil ke cari dangin né. Asal cari kak bos ikut ke tukang kontrak, wéh demen san. Kalau sayang jani sing ada apa, sing itu pengipi sugih kak. Yén bos sugih bisa sebut nopéng. Saya ke nopéng sing. Apa orang kita? Udah gitu nah, yang penting happy sing itu. Liang bener tu orang dadi nak tua gunané tuah menuntut tu. Né pang maguna. Pang ada titén satmaka ibi déwék mayadnya, suba luwih pakaryan anak lingsir-lingsir. Né pang nut cara estafet, oh jadi né sekengko né. Nut binat binat ada né cenik terus generasi penting dilestarikan. Né pelestarian seni dan budaya. Angkel gamel filosofi, pang tegak ajak makojang mabanjar, ngamel kesucian pura, kesucian banjar, pang sing ulian nik-nik generasi muda. Luung ulian pianak, jelék ulian pianak. Lan jani bisa lan. Wah, tadi ya. Singal muspa. Aduh, lantas pekak dini tuh. Yén satuang pacedi. Bali very nice, Bali, nice view, senang sekali saya main di sini. Ini masih ngafalan ya. Bagus. John Lennon ya. Saya senang sekali lihat upacara ngenteg sebeng. Apa nama? Ngenteg sebeng. Ngenteg sebeng bagus. Di sini ngenteg linggih ya. No, Bapak linggih, no? Nah, ini siapa nama? Jangan oleh ini jelema, ini jelema. Siapa? Siapa nama? Ya, halo, how are you? Bapak Linggih. Di sini semua linggah ya. Lalu apa kabar? Bapak dosen, rahayu, Bapak Kadek, lancar dicari ya. Pekasek, jero dasaran, oke. Ini ada jero balian ya. Ini preman, makasih. Silakan. Mahal kopinya kok dibilang ya. Halo, Bapak, kita bikin apa nama? Skripsi ya, topeng, oke. Terima kasih Bapak dosen senior di IKIP Denpasar. IHD. Saya di Ya, terima kasih Pak Linggih. Bagus sekali, karena upacara sudah mau di finish, saya mau jalan-jalan lagi ke Kintamani, Perelokan. You know Perelokan? Lewat Culali, Luli, Luli Lalidang ya. Perelokan. Saya senang cicing Kintamani. You kuluk Kintamani? No, you kuluk Dogler ya, bagus. No, no, penyu. No, you pig ya. Pig you. Ya, Bapak, yes, ya. Tahu diri ya. Oke, see you tomorrow. See you later. Ke Bandung untuk galah. Kita sudah lapar sekali, mau makan nasi gratis ya. Oke, kita akan menang Ida Brahmana dalam Sidakarya. Di manakah dia? Tanya Budi. Oh, itu Pak Budi ya. Oke, see you tomorrow. Tabuh, tabuhan, oke?